қуанышып отыр. Атаңа айттым мына білімсіз сұлушыларынан осындай келген мүлік паранды аламыз біздер. Тұрпымды оставляем. Атаңа нәлетер бұлар кіреді, аналары істейді, берді, врач. Мен өзім келе болдым. Мен өзіміз күшіменен келе болдым. Мыналар жүреді шешелердің арқасында. Мүлк боғасын әкеледі, аузынан суын сорып алады. Түнде де осындай біреу келді. Қазір шақырамын, есен бұның баласы жатырды. Түнде әкелді маған сүйіп, бір ярында. Онан тірілтірдім, жаман болса ма. Жаман ма мен. Әкелдіңіз, ұмытсын. Ол қаншы отырып әлесің бе? Там все люди жертвы, сундайлар мен жертвы, дем склад прикрывать, и дем жертвы, а на все было.